Naunona ino tennagere, naunona tennagere. Nabukaika passengerenna tarokanna laoi. Natarokanna lao. Tolini, tolini, iya matu natoli tengkalingani. Kualang memangngi curita pasale pannessaengngi curitana memeng Nabi Musa. Sibawa memeng Harun ri wettunna napassu to Israel e pole ri tana Mesir. Ri wettu napattekkana pole ri tasi'e, napaleppe'na pole ri apangatangenna Raja Firaun. Iya memeng palero wettue naitani Puang Allah Ta'ala ateddekeng atinna Firaun. Tette'i de nalappessangngi tau Israel e messu pole ri tana Mesir. Tette'i elona pancaji atai matteru. Nakkedana Puang Allah Ta'ala lao ri Nabi Musa. Ri lalenna makkekkuangnge, elo mupa papolengengngi abala Firaun. Purapi ro matu nainappa nalappessangngi tau Israel e massu pole ri tana Mesir, napaleppe'i pole ri apangatangenna. Nasaba elokaro engka matu ko tanga benniwi. Muttama memeng ri kampongnge. Mappamula ana macowana tau Mesir e. Lettu ri ana macoana ro arungnge. Kue topa ana bungenna sininna olokolonna mate manengngi matu. Tessiaga tona ittana na iya memeng Nabi Musa sibawa Harun. Napanguju napassadiani tau Israel e, iya memero arawengnge. Nasuroni orowanewe maggere bembe iya memeng makessingnge. Nainappa nalairo darana, nasapuang manengngi ri tungke tange bolana tau Israel e. Kuwammengngi naengka tanra pasilaingengngi bolana tau Israel e, sibawa bolana tau Mesir e, kuwammengngi najana tujui abala e. Aga narapini wettu purana puelona Puang Allah Ta'ala. Engka tongenni ri tangnga bennie muttama ri kampongnge. Namate manenna ana macoana tau Mesir e, mappammula ri ana macoana Raja Firaun, lettu ri sininna ana macoana pakkampongnge. Kuwe topa sininna iyana bungenna olokolona, nateri ladde'na tauwe nataro sara. Na iya memeng Raja Firaun nasuro mobbini Nabi Musa sibawa Harun, nainappa napoadangngi ada makkeda ri lalenna namakkekuangnge, edde manenno ria, ala manengngi sini suku bangsamu. Ala manengngi sini agagammu, kuwetopa olokolomu. Mupassu manengngi masiga ri saliweng kampong. Naiya memeng Nabi Musa sibawa Harun Napatiwi maneng tongenni to Israel e. Messu pole ri tana Mesir, namegani agaganna patiwi, padaenna salakasi bawa ulaweng, kuwe topa pakaiang maddupa-rupangnge. Iya pura riwerengngengngi ri tau Mesir. Iya memeng palero wettue, tellungngesso tellumpenni labe'na to Israel, lettuni ri wiring tasi'e. Nainappai naddissengi Raja Firaun sabannaro karebae. Makkeda massu maneng tongenni tau Israel, medde maneng tongenni tau Israel nasalaiwi tana Mesir. Naiya memeng Raja Firaun nainappai nasesse loppo alena. Gangkanna napaddeppungeng manengngi tentarana. Nainappa napimpingngi nalellungngi tau Israel e, natinrola nalellunni pole monri. Naiya memeng tau Israel e nengkalingani karebae. Makkeda engkawi tentarana sabanna Raja Firaun sibawa Raja Firaun. Mallellung memeng pole monri, namanenneng namaseleng nametau tona. Tettonni Nabi Musa pallessu ada makkeda, E iko maneng tau Israel e ri lalenna makkekkuangnge. Ajjannengka maseleng, ajjannengka manenneng, ajjannengka metau. Nasaba Puang Allah Ta'ala engka sibawakki, alena tu matu mewai mammusu tentarana Raja Firaun. De'na siagaro ittana. Engka tongenni Puang Allah Ta'ala pallessu ada makkeda lao ri Nabi Musa. ri lalenna makkekkuangnge, akkai menre ro tekkemmu. Nainappa namuakkunrusengngi nonno ri tasi'e ri lebona ro uwae. Kuwammengngi naweddingngi tabbage duai uwai, naweddingngi mate kamane tau Israel. Naiya memeng pale Nabi Musa, nengkalingani adanna Puang Allah Ta'ala. Napegauni pasuroanna, nakkani menre tekkenna, nainappa nakunrusengngi nonno ri tasi'e, ri lebona uwaiye natabbage dua tona uwaina tasi'e. Madenri memeng wali-wali, padai sappo tembo'e engkae we ri tana rakowe. Naiya memeng tau Israel iyaro arawengnge. Pada nonno manenni namallaleppu, puppu benniwi pada jokka. Narapi pale ri eleta, attere toni siangnge namubba toni essoe, lettu toni ri wiri tasi sewalie. Na iya memeng tentarana Raja Firaun, inappa tosi takkadapi ri wiri tasi sewalie sibawa Raja Firaun. Matteru manenni nonno, napada mallellu pole monri. Engka tongenna sitempo mattengnga lalengngi karetana Raja Firaun, namasola karetana. Namanenneng namaselenna Raja Firaun. Nakedana Puang Allah Ta'ala lao ri Nabi Musa. Akani menre tekkemmu, muakkunrusengngi nonno ri tasi'e ri lebona uwaie. Iya memeng Nabi Musa nengkalingani adanna Puang Allah Ta'ala, napegau tongenni passuroanna, nakkani menre tekkenna, nainappa nakkunrusengngi nonno ri tasi'e ri lebona ro uwaie. Nateppa massoloni paimeng sabanna uwae naro tasi'e pada-pada ri mulanna. Natongko sisengngi tentarana Raja Firaun sibawa Raja Firaunna ri tengnga tasi. Namate manenna tentarana sibawa pale Raja Firaun mate malemme manenni ri tengnga tasi. Cappu toni riwaya'na Raja Firaun. Naiya memeng tau Mesir naitani iya raja iya kuasangenna sabanna Puang Allah Ta'ala. Pada napai metau napada mateppe lao ri Nabi Musa. Iya memero wettue pada mario marennuni, napada suju massompa mappakaraja nenniya mappakalebbi lao ri Puang Allah Ta'ala. Ripagangkani curita we, ripagangkani curitae. Paimeng nappasi narisambung.